Аныяк мөге, Наадымның чемпиону Арзылаң Албан, Эрес-Карасай үнүп келди. Хайыралыг салгылаңар! Кадактарын алган, кадактарын алган. Ынчангаш Тыва хүреш федерациязының тулган чемпионун илередир хүреш федерациязының кубогу дээш 128 шилиндек мөгелерниң хүрежир мөгелерин өшкөлеп көрүңер, чонум. Ынчангаш мурнуң алда Тываның күчүнде аяс болгаш, Тываның арзылаңы Эрес-Карасай болгаш, Тываның арзылаңнары Маадыр Монгуш, Сайын-Белек Тулуш, Андрей Хертек болгаш Тываның начыннары болгаш шыырак деңге мөгелери чыскаалыпкан-дыр. Чалбак чарны хемчээли чок, чаңгыс холу чудуктуу дег, күштүглерниң бирээзи болур. Күчүтен улуг мөге үндү-ле! Шүглээринче күштенчизи Демир-оол-дур! Адыр-адыр. Государственный флаг Республики Тыва поднять приглашается күчүтен мөге Республики Тыва Аяс Монгуш. Күндү чонум, ада-караңгазында хоргавысты дегден тудуп деп турлар. Күчүтен мөге Монгуш Аяс Семис-оолович 1973 чылдың апрель 2-де төрүттүнген. Баштайгы тренер башкызы Тываның арзылаң мөгези Монгуш Владимир Семис-оолович. Узуну, эңдизи болгаш өг-бүле байдалы, өг-бүлелиг, үш кыстыг, бир оолдуг. Бодунуң ынак аъттары Тываның Наадымга эртип келири, спорттуг чедиишкиннери: Тываның Наадымнарынга 17 катап шүүген. Государственный флаг Республики Тыва поднять! Чоннуң мурнунда ийи ат алдырып. Аспагының маргылдаазы улуг болуп турар. Чаңгай. Чаа, бирээ, ийи, үш! Алдын баштыг, алдын кубоктуң бажында девип турар мөге. Тускай чагырыкка кылып каан кубок-тур, чонум. Тима-Бакай Борис, Кызыл-Хову кожууннуң мөге Хүлүмчикиш. И на поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва, чемпион Наадыма Карасаланы Сүт-Хөл кожуун. Тима-Бакай Борис, Сүт-Хөл кожуун, Монгуш Айдың. На поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва Монгуш Маадыр Каалат-кызыл. Тима-Бакай Борис, Мөңгүн-Тайга кожуун, Иргит Эртине. И на поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва Андрей Хемтрак, Сүт-Хөл кожуун. Тима-Бакай Борис, Эвишково кожуун, Доңгак Чаян. И на поле приглашается Арзылаң мөге Республики Тыва Төлүш Сайынбек, Тес-Хемчик кожуун. Тима-Бакай Борис, Сүт-Хөл кожуун, Монгуш Арат. И на поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Алаш Монгуш, Каа-Хемский кожуун. Тима-Бакай Борис, Эвишково кожуун, Айчырык. Победу одержал күчүтен мөге Республики Тыва Аяс Монгуш. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Айдемир Монгуш, Кызылский кожуун, Тима-Бакай Борис, Сүт-Хөлского кожууна, Ондар Сайгал. Начын мөге Республики Тыва Монгуш Алексей, Эвишский кожуун, Тима-Бакай Борис, Эрзинского кожууна, Саян Амыр-Санаа. Ынчангаш база чүъктээн дүшпес, шыырак дээн мөгелерниң база бир дугаар санын эгелеп тур бис. Баштайгы онаан база Тываның күчүтен мөгези Аяс Монгуш октааш, дараазында дамчы кирип келди. На поле приглашается Начын мөге Республика Тыва Седен-оол Ким, Эвишский кожуун, Монгуш Ай-оол, Сүт-Хөлский кожуун. Хертек бодунуң онаан октааш, дараазында салым чедип тур. Тываның арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек бодунуң онаан октааш, дараазында чедирди. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек. Тываның арзылаң мөгези Эрес Кара-Сал. ээлчегже кирди. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Семизолов Панас, Дзун-Хемчикский кожуун, Ооржак Радик, Дзун-Хемчикский кожуун. На поле приглашаются Аяк Өвүр, Ондар Буян, Сүт-Хөл. Победу одержал Ширбе Саян, Улуг-Хемский кожуун. Арзылаң мөге Республики Тыва Хертек Андрей, Сүт-Хөлский кожуун, и Кумакай Айдаш, Каширский кожуун. Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем, Ондар Андрей, Дзун-Хемчикский кожуун. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Сынавал Алаш, Сүт-Хөлский кожуун, и Куулар Камбала, Сүт-Хөлский кожуун. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Монгуш Айдамир, Сүт-Хөлский кожуун, Ооржак Артыш, Каа-Хемский кожуун. Также приглашается Начын мөге Республики Тыва Монгуш Алексей, Өвүрский кожуун, Маадыр-оол Өскүрен, Өвүрский кожуун. Бөгүн уштуунуп баар, секпе. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Маадыр Монгуш, город Кызыл. Также победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хемский кожуун. Также победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Арасан Арес, Сүт-Хөлский кожуун. На поле приглашаются Начын мөге Республики Тыва Селен-оол Ким, Өвүрский кожуун, Даңгыт-оол Начын, Дзун-Хемчикский кожуун. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва Монгуш Айдамир. Победу одержал Күчүтен мөге Республики Тыва Монгуш Аяш, Кызылский кожуун. Победу одержал Сынам-оол Алаш, Сүт-Хөлский кожуун. Шөлче хүрежири-биле Далдан Сугудай, Кызыл, ооң ынаанда Монгуш Сылдыс, Тываның Начын мөгези Монгуш Сылдыс келген. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Семизолов Панас, Дзун-Хемчикский кожуун, Монгуш Начын, Дзун-Хемчикский кожуун. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер: Тываның Начын мөгези Ховалыг Амир, Улуг хоорай, база Монгуш Саян, Бай-Тайга. Ол ышкаш чалаттырып турар мөгелер Тываның начын мөгези Саян Санан Деккен база Ооржак Омак деп көр. База бир чалаттырып турар мөгелер Тываның начын мөгези Монгуш Андрей Өвүр, Ондар Буян деп көр. На поле приглашается начын мөге Республики Тыва Очуржап Айдың Чаак-оол. Также Шагда Артур Улуг-Хемчик-оол. Кымның, э? Здравствуйте. Победу одержал начын мөге Республики Тыва Монгуш Сылдыс, Улуг-Хемчик кожуун. На поле приглашаются борцы Курак Александр, Сүт-Хөл, Ооржак Эдиски, Сүт-Хөл. Чоннуң кичээнгейинге, Дөгээ дааның кырынга Будда бурганның база тудуун кылыр деп шак ындыг ниитини алган болгай, ынчангаштың Будда бурганның тудуунга болза бистиң Тыва Республиканың Азак даргазы Бабак Валерьевич Кара-оол болза, бодунуң өвүрээнде болза 1 миллион акшаны болза салган-дыр. Ынчангаштың бистиң Тыва чоннуң мурнундан база ындыг-ындыг эгелээшкин мурнундан болза чедигенин эвес-даа, чүкпээреп көрүңер. Ынчангаш болза хүрештиң үш дугаар столундан болза Тываның Күчүтен мөгези Аяс Монгуштуң база Тываның эң шыырак арзылаң мөгелериниң бирээзи Арыстан Дөреттиң хүрежи-биле эгелей берди. Ынчаарга ам чоннуң кичээнгейинге база чарлап таныштырып каалыңар, таныштырып эвес, билир кылдыр чарлап каалыңар. Монгуш Алаш болза бо хүнде бодунуң болза фамилиязын солуттуруп алган, Сыннан-оол Алаш кылдыр болза хүрежип турар-дыр. Ынчангаштың болза шөлдүң ортузунда хүрежип, девип, хүрежин эгелеп турар мөге болгай, бедик туттуну. Бистиң база бо хүнде аравыста чок шыырак мөгелеривис, мөгевистиң Монгуш Николай Сыннан-ооловичтиң болза оглу Монгуш Алаш болур, бо хүнде болза Сыннан-оол Алаш деп адын болза шак ынчаар фамилиязын адазының ады-биле болза солуп алган. Алаш болза Наадым хүрежинге база күжүглежип турганнар болгай. Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Тайын-Белек бодунуң онаан күүнү-биле октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип тур. Байырдан чедирип каалыңар. Тайын-Белек Түлүш, Тес-Хем кожуун. На поле приглашается Начын мөге Республики Тыва Монгуш Айдемир, Тывинский кожуун, и Доржукай Оттук, Хөвүрнүг кожуун. Также приглашается Начын мөге Республики Тыва Монгуш Алексей, Улуг-Хем кожуун, Ооржак Айдың, Тывинский кожуун. Чаа, Тываның күчүтен мөгези Аяс Монгуш бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип тур. Шөлче хүрежири-биле Ондар Сергелең, Чөөн-Хемчик, ооң онаанда Тываның Начын мөгези Седен-оол Ким, Өвүр. Аяс Монгуш, Тываның наадымнарының 17 дакпыр булган чемпиону. Тываның Арзылаң мөгези Эрес Кара-Сал бодунуң онаан кончуг чараш кылдыр октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип тур. Тываның Начын мөгези Ховалыг Амир, Кызыл хоорай, ооң онаанда Кара Алаңгы, Сүт-Хөл. Алло. Стадионда. Үш дугаар салды, я, сен бе? Биз үш дугаар салды. Чоруп тур, я. База. Ынчаар ол сире берди. Болду, болду. Я, батыра да отта дейм, ашкан да. Ча, мынча туруп алайын да. Бодунуң онаан Тываның Начын мөгези Сынан-оол Алаш октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга кирип турар. Сынан-оол Алаш. Тываның Начын мөгези. Сынан-оол да, Сынан-оол да болган шеви. Шөлче хүрежири. 16-че кирген күжүвүс болду, чаа, соңгаар. Чаа, эң артист мөгелер, кандыг-даа кижи бар. Япон-даа кижи бар, алдай-даа кижи бар, Америка-даа кижи бар. Кара-даа кижи бар. Немец-даа, армян-даа, чолдак-даа кижи бар. Айбай, айбай. Бо артистер биске дөмей-ле. Уступ туруп алган шеви. Чаңгыстың Сембитей фестивалы хөөмейлер аразынга ачан-даа хүрешкештиң көрген мөгелерни девири-ле. Кол судьязы Тываның Арзылаң мөгези, анда артист хөөмейжи Америка демир деп чораан Куулар Арзылаң. Бодунуң онаан Тываның Начын мөгези Монгуш Кылдыс октааш, 16 шыырак. Чамдык алгырып бээр, сен чок боор, балдай казайып бар болгай, сен тура хатып. Чалай, чалай, кайыын эгелээр бис? Че, бо чазак трибунаның чанындан эгелээр, кончуг тур, хүннер чүктен, чаа. Бир-ийи, чаа, шупту, шупту, чаа. Кайыын бис, чаа, олур. Ийи. Американнар, испаннар ынча кайгап калган боор, а? Кайда барды, кайда барды, кайда барды? Шупту турар дугуй-биле дөмей барды, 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 барды. Барды, барды, чаа! Олурган кижи, кижи бар! А если молодые ещё раз? Хүндүлүг чонум, Тыва хүреш федерациязының кубогы дээш бо чараш хүрешке идепкейлиг киржип, ылап-ла күчүтен мөгевис Аясты манап турган чон изен көрбестен, Аяс ээ, чон кайгыра ынактыр, сээң хүрежиңни көөр дээш. Интернетте ындыг айтырыг бар дээр-дир. Ол кандай чүл? Аяс-биле Эрес каш катап хүрежир дээн чүл, каштан кайын көөр дээн чүл, стадионга чүгле элээн хүрежир улус бе деп айтырыг бар-дыр. Чамдык улус хүреш хайгааралдыг азы саап баштаап эгелээр. Эден ол ким-биле ачылдажып турар болза, Алдар Сергелең, мөгевис аныяк мөге. Салыг-даа салчы шыырактанып турар артыган, ол хүрештиң сайзыралы болзун деп көрүп турар. Чемпиону Хертек Андрей бодунуң онаан октааш, күрүне дугун долгандыр дээп-тир. Байырдан чедирип кааңар, Андрей Хертек, Сүт-Хөл дийин. Арзан мөге, бээр, бээр, судья болчу Андрей. Ам сени кижидей шаап алгаш, доорчунуң ышкы хинчек каап турду, эмчилер. Бээр, бээр, Хертек. Мөгези Андрей Монгуш. Октааш, 16 шыырак мөгениң аразынга. Бо ийи мөгениң хүрежинден канчаар-даа аажок солун боор. Андрей Монгушка байырдан чедирип кааңар. Куулар Аяс, Мөңгүн-Тайга. Тываның Начын мөгези Семис-оол Апанас бодунуң онаан октааш, дараазында 16 шыырак мөгениң аразынга кирип келди. Байыр болзун! Чон дөмектерин эмчиглер хемчээп чыткан-дыр маа, көңгүс болган. Бо-дур дөмек деп чүве дээш, уругну бер маа алгаш. Анаа ийи эмчи долгандыр хажып турар хемчээл болзун, мен көөр-даа сен. Ондар Сергелең. Ондар Сергелең. Судья столун чок, мен эккел. Ол база-ла бар дөмектер-дир эле. Чаа, хөөмейжилер кайда барды, чаа? Ол азы мөгени хүрежип эгелээр. Бис ам амырып, 3 чыл дора, азы, азы, ола. Чаа, шуптузун шөлче чалап тур бис. Ол мөгелер орже чоруп аар. Хөөмейжи мөгелер, чаа. Шупту үннер олар, мен уңа оттар, ажа мөгелер олар, сенге. Эртинге, бижи эртинге. Арзаннар, арзаннар, астыралдар, халап, таптыг оолдар, сагыттыйлар, үстүп барган. Оолдар, айга, сожук койду. Сен ошондой, сен баштап көрүң. Че, че, че. Шөлче, шөлче. Шөлче, шөлче. Хөөмейлер, ийи мөге салчылды. Шөлче, шөлче, ийи мөге салчылды. Алды, ийи мөге салчылды. Чаа, Тыва хүреш федерациязының база шыырак мөгелериниң аразында хүрежиниң база үш дугаар салыы адапталып турар-дыр. Шөл кырында база хүрежип турар дөрт эжеш мөгениң база хүрежи-биле үш дугаар салыы база адапталып тур. Делегей чергелиг «Сербинде 2012» шөлү фестивалының делегей чергелиг мөгелерин ам хүрештирип эгелээр болду. Чоян Канын-биле Наважок Начын шуут октаан эрткеш, дөрт хончуже киирген. Ховалыг Аңгы-биле Караан Аңгы база үе чедени чедээргени-биле дөрт хончуже киирген. Ховалыг Аңгы-биле Караан Аңгы ажык тыртып турар. Тудуш. Тудуш ап турар. Хүрежиринге Хөөмейжилер аразынга мөгелерден болза Монгуш Мөген-оол, Чөөн-Хемчик, ооң ынаанда Монгуш Мерген-Херел, Өвүр. Эрткен Очурбек-биле Чөөн-Хемчиктиң Ондар Эдуард, хөөмейжилерден болза Чалап-Куш-Хөлче хүрежир-дир. Хүреш федералдыг Тываның ачын мөгези Стоян Тонак, Тес-Хем кожуун, бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирип турар. Стоян Тонак, Тес-Хем кожуун. Байырдан чедирип кааңар аныяк мөгеге. Стоян Тонакты база бээр чаас чалап алыңар, демгизин, сууртунун база кемчээр. Саая Каңгылы, Мөңгүн-Тайга. Ооң ачын мөгези Ховалыг Амир бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирди. Мөңгүн-Тайганың мөгези Кулла Аяс бодунуң 16 шыырак мөгениң аразынче кирип тур. Мөңгүн-Тайганың мөгезинге байырдан чедирип кааңар. Төлдү Валерий, Чөөн-Хемчик, бодунуң онаан октааш, 16 шыырак мөгениң аразынче кирди. Байырдан чедирип кааңар, Төлдү Валерий. Кырган-оол Айдың, Барыын-Хемчик, Шүденгей, Соединённые Штаты Америки! Шүденгей! Чаа! Ийи, маңган кижилер. Буурун берген төгүмнүң хөөмейжизи бодундан алыспааш деп кайын. Чаа, Шүденгей, single dance, please. Деми, деми. Валерий, база келгеш, хемчээли ап алыр кижи-дир ындыг. Сенди Валерий. Тываның Начын мөгези Седен-оол кийинни болза судья болуп эккээн, чалап турар. Япон дээрге суппари дээр. Ынчаар ачыңам ону билир болуп турар. Жок, ынчаар. Бодунуң национал хүрежи. База чалаттырып турар мөгелер: Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем, ооң ынаанда Тываның Начын мөгези Монгуш Андрей, Өвүр. Чалаттырып турар мөгелер: Тываның Начын мөгези Монгуш Айданер, Кызыл кожуун, база Тываның Начын мөгези Семис-оол Апанас, Чөөн-Хемчик. Кайыын оттурар, айн тоже турар, я. Соску чорутпайн, а? Эй, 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 эй. Победу одержал Начын мөге Республики Тыва. Начын. Монгуш Чолган. Эй, эй, эй. Эй, эй. Чөөн-Хемчикский. Ынчаар окпай, окпай. Победу одержал Арзылаң мөге Республики Тыва Кара-Сал Эреш, Сүт-Хөл. Сергелең. Андрей Дезамиректеп тур. Хүндүлүг чонувус, сумо хүрешке Европа чемпионадынга киришкеш, алдын медальды чаалап алганы дээш, Буян Бургунчук Ак-Туругдан, Кызыл-Дагдан, Күзелегештен чедикчилер база байыр чедирип турар. Сумо хүрешке Европа, 2012 чылдың база Европа чемпиону Бургунчук Буянга база, ооң база аарыкчылары, деткикчилери Ак-Туруг, Кызыл-Даг, Улуг-Хем суурдан келген аалчылар база байыр чедирип, деткип, акша-шаңналын берип турар. Победу одержал Күчүтен мөге Республики Тыва Аяс Монгуш. Тываның Күчүтен мөгези Аяс Монгуш болуп, байыр чедирип каалыңар. Директор художественный руководитель молодёжного театра Усть-Нурского аймака Монголии Чиритев Амарсайхан вручает Коңгар-оолу Борисовичу почётный знак Усть-Нурского аймака. Высшая награда Усть-Нурского аймака, почётный знак губернатора. В честь 50-летнего юбилея. Поздравляем! Приз вручает художественный руководитель молодёжного театра Усть-Нурского аймака Монголии Чиритев Амарсайхан. Моол Арат Республиканың болза Усть-Нур аймааның эң дээди шаңналы. Хүндүткелдиң хөрек-демдээн болза Чирентек Тамас-Хай болза, Усть-Нур аймактың болза аныяктар театрының болза директору, губернаторнуң мурнундан болза Коңгар-оол Борисовичиниң юбилейин таварыштыр болза берип турар-дыр. Ондар-оол Коңгар-оол Борисовичу. Уважаемый Конгар-оол Борисович, от себя лично разрешите горячо и сердечно приветствовать вас в честь 50-летний юбилей и в связи с открытием Международный фестиваль исполнителей горлового пения «Дембилде-2017», ставшего символом дружбы двух соседствующих народов. Испокон веков наши страны жили в тесной дружбе и взаимопонимании, и в настоящее время, благодаря вашему высокому профессионализму, сотрудничество наших республик продолжает расти и набирает новые вершины. Международный фестиваль исполнителей горлового пения «Дембилде» — одно из лучших направлений культурного и духовного развития монгольского и тувинского народов. Выражаем вам искреннюю признательность за плодотворную деятельность по укреплению дружеских отношений в области культуры между республикой и Республикой Тыва. Мы уверены, что общение, основанного на богатстве двух культур, станет залогом фестиваля здоровья, творческих успехов, счастья и добра. Именно такие люди, как вы, которые работают в сфере искусства и создают символ мировой дружбы, которой мы гордимся. С уважением, директор, художественный руководитель молодёжного театра Усть-Нурского аймака Монголии Амарсайхан, 06.07.2012 года, город Улан-Удэ. Улуу-биле чедирдивис, база байыр чедиривис, улуг бедик шаңналды алган дээш, Коңгар-оол Борисовичке. Ындыг шаңнал даштын турар удувустуң база чалаачызын база башкызынга чедип кээрин база дилеп турар бис. Районнуң администрациязы база дилеп тур. Удувустуң чалаачызын башкызынга чедип кээрин. Чеде берген бардаалааш, Кертек Андрей, Валерий база дөрт кончуунче кириптер база дыяалыг чарлап тур. Ынчангаш бо чүүлдүң мурнунда Баян Онан биле ол алайсы база яга деген чарлап тур. Монгуш Алексей биле Оол Леонид база дөрт хончуже кириптер. Маргылдааның кол судьязы чеде берген чүве, ынчангаш болза Виктор Доскевичтиң шиитпири ындан. Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Тайылбек бодунуң анаан октааш, беш шыырак мөгениң аразынче кирип тур. Байыр. Күчүтенип алыңар, манаңар, манаңар, күчүтенип алыңар. Содак сыңмайн тур. Содак сыңмайн тур. Ижи бистен аптарага чыткан чедий. Сыңмайн тур. Араптан Эрес Сүт-Хөл, ооң онаанда Тываның Начын мөгези Монгуш Кылдыс, Чөөн-Хемчик. Шөлче хүрежири-биле Тываның Арзылаң мөгези Хертек Андрей, Сүт-Хөл, ооң онаанда Тываның Начын мөгези Монгуш Алексей, Өвүр. Өндүрүлгелерниң аразында хүрежири-биле Өвүрнүң мөгези Куулар Мерген, Эрзинниң төлээзи Кам Аян-оол. База шөлче хүрежири-биле Тываның Арзылаң мөгези Түлүш Сайын-Белек, Тес-Хем, ооң онаанда Тываның Начын мөгези Монгуш Айдемир, Кызыл-Хожуун. Белектер бар. Оларны билетти лотерея ойнаан алышпайн. Ол черде бо бир чараш маргылдаа дүгүрелинде кижи бүрүзү ойнап алган суй белен алыр-дыр. Алышпайн дыңнап алгаш кичээнгейниң. Бо делегей чергелиг хөөмей фестивалының маңаа эң шилиндек кижилерин база маңаа дыңнаар силер. Кандыг кижи баштаныр чүвел, кандыг кижи ооң адаанда турар. Баштайгы кижи канчаар хөөмейлээн, маңаа дыңнаар. Бис ам бичии база эгелей бээривис. Мында база аалчывыс бар, Испаниядан. Испан кижи канчаар хөөмейлээнин дыңнап каан, чаш микрофон. Испаниядан аалчывыс бар, микрофон чалап тур бис. Мында база даг Алтай, моол, япон, американ кижилер бар. Олар база дыңнап каан. Кандыг? Чаа, шүттүг чонум бар. Улан Мерген. турган чүве, көрүңер. Мында өске хөй аастар болуп келген, оларга база культуравысты көргүзер, хүрешке кайы хире аасты көргүзер. Маадырның 17 тапкыр чемпиону Күчүтен мөге Аяс Монгуш чемпион-дур! Алло. Сес мөге чорду. Сес мөге ап каан. Владимир Сайын-Белек таваржы. Алексей биле Александр. Аяс Сыйган ам чаа Соломну октап каан. Ара-силер Монгуш октап каан. Оон аңгыда Чөөн-Хемчиктиң оолу Дооржак Томак. Ындыг чыдыктарның аразында үш мөге, кештиң байдалында хүреже келген. Алло. Алло. Чок, анда дөмей. Кээш-тир бе? Сес мөге, анда ажа бол. Сана сайын тапкан дөрт чыгыр. А? Өскендей Игорь. Бразилия чалатты. Октаан мөге. Мерген алгаш, бо ийи мөге хүрежип турда дыктаныр эрген алды. Чеже баш хүндүлүг чонум, делегей черлиг хөөмей суулганының база аалчызы Испаниядан келген Моисес Мигель Торрес деп хөөмейжиниң хөөмейлерин дыңнап каалыңар. Улакшылай бээр, дыңнап оргар айбас, испан кижи канчаар хөөмейлээр чүве. Испан кижи Европага футболга эң дээди чадага чемпионнар болган ол. Ол дээш ол аалчыга байыр чедирип каап болур бис. Моисес Мигель Перес, Испания. Исполняет хөөмей. Ол, ийе. Бо талазынга турар ол, айбас. Аңаа туруңар, аңаа, маңаа канчап туруңар. Маа тур че, маа сен. Монгуш Алексей, Дорт-Шыырак мөгениң аразынга кирип тур. Байырлап чедирип каалыңар Алексейге. Кайы бар ол? Аяс биле Алексей, Айын-Белек биле Арыстан. Минотавр приглашает раунд. Күчүтен мөге, Республика Тыва, Аяс Монгуш. И Начын мөге, Республика Тыва, Монгуш Алексей-дир. Арзылаң. Чеже бараан кийин. Ийи чаражын кире, аязын, аразында айлап. А? Аразында сайнап киресиң. Анан бир идеш. А? Вот она, долгожданная встреча! Ийе, бо-дур бо. Тываның күчүтен Аяс Монгуш база Тываның арзылаңы Эрес Кара-Сал ужуражып келди. Шын көргүзе бээр аан. Эргим хүндүлүг чонум, шаңнал маккады дег шупту маңнаваан силер, далашпаңар. Лотерея база ойнаар. Чаш ажы-төл база эңдерик чай болгаш чыртыкка хөй турган, чаш ажы-төлдүг улустар база хүреш көрдүрүпкен, далашпаңар. Кончуг-даа чараш хүрешти көрүп тур бис. Эрес Кара-Сал база 88 чылда Сүт-Хөл кожууннуң база Суг-Аксы кавызында төрүттүнген. Монгуш Аяс база 1973 чылда база Баян-Тала сумуга, Чөөн-Хемчик кавызында төрүттүнген. Хар-назы база билип аар силер. Эр база чүл аңгы кып дээн үези. Монгуш Аяс база 17 чылдар иштинде база кумга ток тыртпайн база, бодунуң база кончуг чараш хүрежин ону алдаржыдып, аны салым база көрген, ийи чыл иштинде база хүрешпейн база, хүрежип келген ол-дур. Сөөлгү бо бир ийи чылдарда база Эрес Кара-Сал аныяк мөге база улам бо чыл 12 чылда хүрештерин шуптузун база чаңгыс даштырыышкын чок шүглүп келген мөге болуп тур. Оо, чаным, мен шуут таныр безин чай албайн тур мен, шуут танывайн тур мен, силер танып чор силер. Бо хүреш федерациязының ажылдап кылып каан рейтинги санаа хүрештерин чугаалап турда, федерацияның, оон Наадымның бо хүрештеринде алып турар очколары, ам 360 очкону кайызы уже алган болуп турар, бо уже ам чек дээги шүглүнген мөге 600 очкону алыр болуп турар. Чыл түңнелинде болза, бо хүреш федерациязы болза, санны түңнелдиргештиң болза, солун делгеде болза, ону чырыдып, шаң-чырагай 16 дугаар черге чедир чоруп орарын болза, Маңнаар, маңнаар. Ам. Ий, кажыы октур, кажыы октур. Эртен 9 шак 15-те бээр бир дугаар кирген бо стадионче. Ол кижи ам-даа олурар, ам-даа иштинде тажыы бар, билбес бо. Америкада ол кижи ол чүве бээр деп эдип чыдар стадиондан. Ол ашары соолуп чоруптар дээш ам. Чеже шөл чүрбес чорумчуга лотерея база ойнап тур бис. Ынчан хөөмейниң хүрежиниң ындыг шаңналы бар. Ол шаңнал болза, хөөмейлер арткан ак болган, албан-биле артып турар. Ам олурганы бээр чедип орар эвес. Ол дедир чүвени билзе, баглап каан, чуруун тырттырып келдим, сертификат берип каардым. Олурган, олурган дээш. Ол кижи, а мен чидирип келген, ол кижи чоруурда канчаар чидирер, сертификат берген. Ийе, мээң чонум, тыва хүрешкинни кайы хире ынаан көргүстүң. Стадион сыңмайн тур, партизаннар, чулуш стадион берипти биске. Чазак күрүне чул биске. Депутаттар бюджетке чеде көрүп көргер, элээн акшаны чеде стадион берипти биске. Хамык улус шемни шупту ор шей. Иштаар берди канчаар улустуң шакка орарга. Улуг стадион кижи самберде ордаган кижи. Болду, мен адам чыгып. Болду, болду, чок, бүттү тур мен. Мен сени чагыргадан бери болуп тур мен. Стадионга сени. Билээриңерге, тес кончуг-даа шаңналдар бар, аразында чүү-даа бар дээр. Машина, марка, телевизор, чүү чок дээр ону. Чылбай берип ойнап барды. Ооң соонда мында 7 айның 23-тен 26-га чедир үштүг-хүрээ фестивалы база долгандыр хевирге улам Тываның күрүнениң мөге тудуушкунунуң Буян Бадыргының чүъшээрлигинге тураскааткан долгандыр хевирге шагаалап улуг хүреш болур. Ортада аяс-ада хүрежип келип турар, ол хүреш болду деп. Ортада долгандыр хевирге кижи бүрүзү хүрежип алырга, мен эки деп турар. А шагаалап хүреш болду, хүрежип турар. Алдын октап кожуп. Алды. Ынчангаш артып калган ийи мөге болгаш Монгуш Алексей, Дмитрий Сайын-Белек хевирден үндүрүп турда, ол хүреш федерациязының эң хөй очкону алган мөгеге болуп тур. Ол федерация болуп чыл дигенде чугаалап турда, ам-даа наадым база бар. Оон соонда хүрештен ам көрүп, ынчангаш. Ам тырган демээче соктурузам. Үш шактан ай шакка ачы, беш шак иштинде эвес-биле аяс хүрежип турган, ынча катап хүрешкенде мен эки ам дамчып турдувус, бүзүрелде кылган чааты. Ам башы 4, 5 шак чедип турду. 23 секунда артып калды. Судьялар айда тудушпаза, кирерден аппараты билбейм. Дакканда баш келди оттуң. Дакканда баш. Чаа, 2 минут сөңген деп турар кол судья. Кол судьяның. Дүүнгү мөге Эрес Кара-Сал, үжүүрлешкен Күчүтен мөге Монгуш Аяс база Ишти.